Hai guys, ketemu lagi di barang slime aku. Aku baru mau bikin slime aku bersama adik aku. Inilah adikku. Ini slime aku. Aku baru membuat tadi ya. Aku membuatnya tadi ya. Habis bangun tidur aku membuat, terus ini gomnya kebetulan habis mulu. Aku pakainya satu gom. Jadinya tuh bagus. Ini slime aku ya guys. Aku mau buatnya pakai lem dulu, terus bedak, baby oil, sama borax, sampo pentin, sabun biore yang cair, warna makanan, sama borax ya. Ini slime aku guys. Dek, kasih unjuk dong, kasih unjuk slime. Ini slime aku yang tadi baru bikin nih. Bu emang yang bikin. Dengerin guys. Ini kan guys slime aku. Ayo Mun, kesini mukanya dong. Mun, nih burung. Bye guys. Nanti ketemu lagi di bareng slime kita.